J'ai modelé, voici cette chose, à cornes hautes et jambes grêles, qui est corps de mon bouc, lequel souffre de la suette. Alors si vous pouviez faire un geste, Sainte Mère de Dieu. Ce n'est qu'une bête après tout, mais fier reproducteur, et beaux garçons dans l'ensemble. La montagne, en terre, t'en reste amère l'entaille où saignent les ruptures. Sur la tendresse tenaillante de nos matins obscurs, lamentait la montagne sur notre lien, nos lèvres, parenté des plus imparables, témoigner la montagne qu'à chacun il serait dû selon ses larmes. Lamentait la montagne sur notre entaille. Demain, attends qu'au-dessus de nos fronts, non, la mort, seul memento, la mer étale. Demain, quand nous comprendrons un bruit, comme si quelqu'un, tout simplement, eh bien, pleurait tout près. La montagne, séparément descendre, il nous faudrait dans la vie dont nous savons bien tous, bohème, boue, bazar, etc. Témoigner encore que tous les poèmes des montagnes s'écrivent comme ça. Ta voix, toute cette viande autour, corps et voix, à merci, profonde, qu'on fourre avec le gras de la langue, tendue, poussée à l'intérieur comme une bite. J'aurais pu te cingler les couilles à mort, coupe la queue basse, te prendre au biais acerbe, rouge, triomphant de ma voix. Ton corps de vieil ivoire jeté en travers du lit, dans le vague obscène, la solitude. Toujours aimant la lessive de jardin. Le très intime pendu contaminé d'haleine verte. Géniale distribution sur le fil du linge pincé au col. À saison morte la chaise. Mes fesses nues impriment l'été de peser sur le motif à trous du siège. Tente à s'enfoncer des quatre pieds tors, haineusement jusqu'au fond. Le plus de lucidité des jardins l'hiver. La lucide seigneuriale aigrette, au front invisible de vertige scintille, puis ombrage une stature mignonne ténébreuse en sa torsion de sirène, debout, le temps
par d'impatientes squames ultimes, de souffletés bifurquées, un roc, faux manoir, tout de suite évaporé en brume, qui imposa une borne à l'infini. C'était Insustellaire, le nombre. Exista-t-il autrement qu'hallucination éparse d'agonie? Commença-t-il et cessa-t-il, sourdant que niais et clos, quand apparu enfin par quelque profusion se répandue en rareté, se chiffra-t-il? Évidence de la somme pour peu qu'une illumina-t-il? Ce serait pire, non, davantage ni moins, indifféremment mais autant, le hasard. J'ai séjourné sous bois assez longtemps pour m'y tenir à quatre pattes, assez longtemps pour supporter la nuit, pour la sentir à la fin flotter sur mes épaules. Cela tient au nœud dans la langue, à ce que l'on raconte entre les mains des fileuses. Mes déjections émérutes, c'était la terre de plus belle, engoulée par les brumes, la terre aussi coite et sans venin que ma propre pensée. Autour des odeurs antagonistes de musc et de foyer, la légende du temps où elle entrait encore dans la conception de l'autre inaugurale. Quand, penché sur les cours urinant aux fontaines votives, la bête débusquait l'homme et procédait à l'échange.